Agus bheir iad às pìos dhen a' mhionach aig a' mhuic. Agus bha iad a' dèanamh fiosach air an t-sìde. Tuil-lìon muice. Dè bh' ann? Tuil-lìon muice. Bha iad ag ràdh an toiseach, bha i an toiseach rèidh 's aig a' chnap, bha droch shìde a' dol a thighinn. 'S nuair a bhuineadh i caol aig a' bhàrr aice, bha e a' dol a bhith, bha samhradh a' dol a thighinn na bu chuide. Ò, seadh. Agus sin rud eile, bha mi a' dèanamh bròg suas an aodair, an t-aodar a bh' ann aig a' mhuic. Seadh, dè bh' ann an sin? An t-aodar a bh' ann aig a' mhuic. Yeah. 'S e am bladder a bh' ann, ach 's e an t-aodar a bh' ann a bh' aca air. Agus chuireadh tu sreang air an dòigh 's nach bustadh e, 's chrochadh iad e, 's thurmaiseadh e. Sure. Agus duine sam bith a loisgeadh e fhèin, chuireadh iad, ghearradh iad pìos às, chuireadh iad air e, 's bha e supposed gun robh e math gu leigheas. Sure. Yeah. Bhiodh iad ag ithe ceann na muice? Bhiodh iad ga cur suas, sin rud a dh'fhaodadh an-dràsta. Ri seamach, pothead, no dè bh' aca air. Yeah, yeah. Gu math daor. Agus na caolain, bhiodh iad a' dèanamh maragan. Caolan na muice? An e, mhairt. Agus na caolain mhòr, bha iad a' dèanamh an ìosban. Dè an diofar a th' ann eadar ìosban agus marag? Uill, chan eil ann am marag ach fuil, is beagan de fhlùr agus salann, beagan de shalann agus uinneanan. Tha iad ga bruis, chuir iad sin san aon. Sin an tè dhearg. 'S e, marag dhubh 's marag bhàn. Agus, agus an fheadhainn caolain mhòra, bha thu a' toirt leat pìosan dheiridh aig a' mhart, 's ga sliseadh. Bha iad sin a' faighinn block agus hatchet. 'S bha iad ga gearradh suas na chunks beaga. Agus bha iad sin a' cur poidhle de spices de stuff ann, 's poidhle de dh'uinneanan. Yeah. Agus bha iad gan crochadh ann an salann. Aye, bhiodh. An taigh nuair a lobhtadh e, bhiodh iad saoilte is chrochadh iad an sin iad. Bhiodh iad aca aig Nollaig 's bhiodh. Bhiodh. Bha iad blasta fhèin, man. Bha, bha. Yeah. Bha mo phiuthar, bhiodh i gan dèanamh, nuair a bha i san town, bhiodh i ga faighinn na steak, 's ga gearradh suas, agus gheibheadh i nylon stocking. 'S chuireadh i ann e, agus chrochadh i, 's bha e seòrsa cho math, bheireadh tu às an stuff. Ach an t-ìosban, bha thu ga gearradh na chunks. Bha. Ach cha b' urrainn dhut sin a dhèanamh air an stoc. Cha b' urrainn, cha b' urrainn. Cha b' urrainn. Yeah. Dh'fhaodte gun rachadh siud an sàs nad sgòrnan. Sure, sure.